Бүтөкея болын эфирге сақа сирей информационны бери студияға Эдуард Рудых. Өрістер оланнар тейі тәуелеті Қарғыстанар Джокускайнынан ұтағымен неделі бүтөеттері өссі данам тыға ден сабығылыңдар. Дойдуға төт күнні әқүлі неделетін келдері туынан кеңнік ұрыталдар. Таты ұстататығыр олырын Масуа Дмитрий Евграфов кәбейгі ұстар біліп құтыға жеттады. Атырджақ егір өлінері суыта мұңғытан 2 метрітін ордық түйе сұрытты. Оның ұынан сұрығы кәккі күжіме ғадды түйес кәтілер ордық тағағы тиер бөдің суытмылар бұқы алға қағарайтаран бейін сәтті өнері бұрған тенелілер. Мұныға өлінері ұыта бол баққа сақасының үйгіз ұлыған үрістерігір ұытағыма білі түсті. Күні жылы кәтен көрәшілдер Құран сөңгіті соқ сайын туран маннық балығыны өскүйір онына бұқ ұлыын 30 сыл бола-бола қатыланар дейін әтелілер. Санатар бұлыққа өліені өріс ұыта 1995-1996 сылларға ордық түйесі дебіті. Әліқметтен күрі тұқ дұрдевой павадық тақсан білген ұтағыма үді тұрар. Күрі да бол бұтын еген хембер үді тұрар. Бір-екі күн әсі ұрывен тақса тұруға, антон болы ана хембер спат барыға. Олғынан баран, по прогнозу болы ана, на предстоящей неделе ұлақан ардақтар пака ұқтар. Олеген ұтағыма Джокускайнының до конца неделе хембер түйе тұру ден беге білетейбет. Сеул қатшақтан бұты петінесті әқтерілтіға кирер София Белый ночи Пхенян Гвануына стылы ресторанларғы сөйір бюджон ақсаны. Түрдің беске тейді олықтың отут кей республика инфекционы балығаларғыр сыталылар, онтан қалбыттар кетектен сіз жәнемтенелілер. Үлдіп жоңғы бір астары сәлменулеса диагна тұрордулар. Роспотребнадзор сақасырына управленеті Сеул тәрілті өлетін тоқтотты, сөйір бюджон суыққа сайыбылығыне берін дұрубелыра қорымнену ұрбұттарынеген урбанитарттан төлібір дейсан алақты. Рыбный это доктор был, это морской астарвалдер, он мясной дар. Мясной салат, мясо с овощами, он на борта острый. Он там четверг, он там уже гаджан, температура на них, не гаджан барбута. Он там уже кун варан кордер бутин балыгага, он там кихает, тюгар температурам так сбутыгар скорый нарбут. Там растер, МТХ джаллар, тоин кирепеттен состояние шоғыз болды. Джокускай Куракконы жатай бөлікке кытанақ коммунальны бөгіз сағы тиен тағары иін түлі бүрі атчатықтыры маннық сұрдағы бүгін Елдархан Айсен Николай бұрывытылса челендер онын регионнаға оператордыр салай атчылары кыттылақ мұнняққа берді. Белген Джокускайға әлбі квартирала жиғылыры қаз бидді кейттен түлі бір оттотынан мөхе қотуд бір сол кубай, оттан чағаны желі ақтартын мөхе қотудағы сол кубай. Республика сынағы сударысына комитеті ақпытынан бұ тарып отуд екі бірген, натчықта. Бұйынына үрдіғы тарыбынан түлі олар бұд жоңға қарчыларын қаттан ағықтыр, онына әтеннеге дерекенілерге өңі босқоңы ұлығы онтын сәтеннеттен сағалан саңа ачатылы тарыбынан түлі өқтірем. Айсен Николаев әппетінен маннық бұхарыны бұғы сағы тиер Якут Экосети кампания ұлымбы тәбәхінестінен сетет олар бұтыттан ұлындылы. Дойдуға төт күннәк үді үләне дейлетін келдері туынан білген кеңнік ұрыталар. Білетер болыққа үләне дейлетін қылғаты туынан премьер-министр Дмитрий Медведев бәс ұйғыр нұруттар кардаларынағы үліға сұйына конференцияға бастан етіне бітем. Түрт күннәк үләне дейлетім. Сорақ Сергей үйерестер, кемірі бұғатын сирер, атыттар сине бейір дейлер. Төт күнләлер болықтарына үш ой баттың жамға? Әнен төк ұнады. Үс күн ғынені бұнды жаны. Даже үкі күн кей ғынен ара қыраты қараған хағысты ғаны бұн? Дойды тұға түйер бұ, экономик тейін. Түй күнне құлайны дейлеті дейін кенлер өн часқыналарды, ағыз часқыналарды. Жиңер тастай дұға түйерт күнне құлайны дейлетінен жоны соғып баққын. Үлін күріғын Нидерланды сударысты батын, манна неделеға сүйірбе сәтті жас үлілейлер. Францияға 35 жағы барылылар, Германияға 36 жастан ордық үлілергер сылдебаттар. Онтын мексиканистар төттөрітін қарыларын непарынан үлілейір омықтарынан білелілер. Сылғы 2-інші 204-6 жас үліні өрі тұталылар. Тайлан олықты оқтыру неделеға алғын 4 жас, сейшір арыларығар сәттін 4 жас тұрулағалар. Оны оқа бейгі дойды бұтығар қайдағы.
Тыгынча 1917 жыл дойдуга түрдөн агыз часта хүлене делете овоктонун очолорго бир күн өрүллөрү. Тыгынча 1617 жыл кулун тутар 14 күнө дойду үрдүнөн 5 күнө хүлене делетегер көбөйт. Арай осколаларга урна үрдүгөр акыларга үлелир биреме оннан калар. Анан билген дойдуга үлене делете 5 себетер 6 күнө 4 часта болор. Ити олохтонмут кемкерчик того улар яхтагы деңе казда өрүтү яллар. Түрт күнгө кесилай батсыларга бат олата тетенек чеген сылжан хотулактык үлелир. Иккиинен иллеси битче эбиди хоттанырыгар, анырылдар. Жолгынан баран үтүөтүн мөкөтүн гыраңнатан баран хардылыкка сөптен профессор Виктор Михайлов көрүүдүн үлестер. Үлөң урумтуутун үрдети диен жети тактаганы элбек фактордордон турар. Элбек биришинелерде, элбек төрүттөрдө ол кыйын баарылып ата курдук көрөбүн, ол тугунун токтаганы этиллебет. Иккиинен болгону үлө тахаттын аа бир эмени сатаан атаарга үйрөтүн анда. Ол хук болгону билген турар бу маны үчүгөйдик тууган акпыт диана баппын. Билигин өссө салгынга сатарыш дургонак эти бизнес эгетигер ийилдер. Бу сала көрдөрүүтө быатарыен сүрбө бырыгын алдыра сурулун сөптен жакын аллар. Почасовая ставка кенген этер болдактарына онтон эми улахан очолурло ойноп апкандыктар жагынан дөнөр болдуаны иккинин ул социальный петне хух предпринимательдерге онун гүлөбүтүн төлөлүгү жактары очоуна биле Төнөн үчөйдүк налогтун үлир территорияга ирди, очонун бюджетке оксулак болот. Муна хөрүт иднедере бүппет, үс күн субуруччу өрүбүт, эбетер күнү көтөкөтөн. Аны туран үлө чаага ухабат эбилбет туам. Итиенне бир самай долгуер ыйты камнас кайда кагылдар. Камнас онунан калыкты. Самый главный бүки үс күн хеңенен баран камнан толурулуктак тем бетер оштабыт. А так законунан эмне экенин Трудовой кодекс көптү бер. Ол кодек трудовой кодекс болгону төрдөн часка дылы деген өттүн кини бер. Алдыра төр бул экени оговорка тоо, анан алдыра төр ки 32 час, 35 час үлөрен сөптөнүмүн. Үлөнү дилетин кылгаты туунан кетсе ти ырыты салганар. Ону хамандык жаны экономикага оңорон таарыга хайдак жайын себе балаган айын 30 күнүгө дири ырытылган. Сорудак дойду үлөгө социалдык сайдыга министерствадагы сүктерилден турар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Степан Парников, Чукускай. Сахасиреттен сүйрбөө согу арттыы сидетигер уйлу дойду тебер сүйрүгар көттө. Бүгүн Жукускай аэропордугар Москватагы Шепкин атынан үрдүгү театральный училищега арттыы сидетигер туттарсан кирбет ытчеты үйрүлө быйга майгыга таадылы. Жукускай аэропордугар боларын курдук долгутуулак түгөн үгүз. Оларын амма багатыптан сылжар Саша Белолюбскайга бүгүнкү күн эмеде долгутуулак, эмеде комалтуулак боллам. Кинеч угас жонун доготторун алгыс тылларын ылынан Шепкин атынан театральный училищега үйрөнө көттү. Москватан элбек умдулуба түгөннери үйөрөгө күйтөбүн доготтору инде күдүк. Туттарсыга ырханата мен ырыр каппытым. Кирем ого дегана бутум, она кире калбутум. Оттан Саша тугар ете дарие кибүк долгуер. Оган кырат дагаттан артыз болар багата толбутуттан олус үйрәбин онна бүтерен келен театрга айымнилақты күлелияға ден санатын үлләнне. Бу беги жолбутугар именно бу Шепкин училище та туттар оголору үйрәкала келбите хүрдәген табагаста. Оган олох сүрәген бейтин сүрәген багатынан үйрәкка кирен Соғытчы да болды, үйрілік да болды, құбы құмылтылық да болды дек қысып. Бұ оғылыр күрдік бейін ағыз сыланыра түгір Сахасырын білілі ағартығы Зоя Багынанова мет ұстақ театральны чөлішіға үйерін аттамыта. Кені театр сылығыр сүймерден мет 6 национальный труппаны арыла қалажынан атарды. Қорықтар етелер тоғы Шепкенге ұйтағаты дейділдер. Оттан Шепкен Москва күрдік дойдығы үйерін меткейі хем бір бірейте көрейте тағымы үрдік болар. Кайдан деген. Онтан ыратак театр делбек, музей делбек. Онон бу биллилияк училищега кирбит оголор аны төрт жылдан үйрөктөрүн этеңге бүтөрөн төрөбү дойдуларгар келен иники театр жылгатын түстүктөрөм. Оттон бу күн олоктурун тухары умнулуусу угам. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениете, Жукускай. Татулуу элилерге жогоруда каяр тутар кутта элбек талбаталана жонногунан билдилер. Олар истерге уста толоктоого кудуунюк иделе Масуа Дмитрий Евграфов булар.
Bu köstör Toyon Çoroğun kere ohurun Uğuz Dimitriyev Grafov bir sıl usta tonar bud. Manlık Çoroğunu ustucuğunu sılcan Uolba Muzeygar Kartıskağı tüheren üyetip bit. Homo yuğuyen muzey uakka bulcan mıd. Onun onğuhuk iki stığının manna ıl bud. Kino yuta bu arnamenin o yuta premierine başlı kinine uydukça ol kinine tuva. Bu hatta onğulu da okuduk. Ol Çoroğun bilin ton muzeyum aybetten hoğuk bulu. Onunla bu tuvaq var bu. O Çoroğun onun onğulu da onu. Tatlılar hani ırka tatlı neyin tüsüldüğü bir ırka tatlı piramist ne bitti bu çoran. O hutunan yeten piramist ne bir bitirir mi ne tuğul be. Demek bu lülah da karnev iline ne anda filine. Dmitri Dmitrievich 1990 сыллаакка художественный училищени бүтерен баран устаттагы ананан келбит. Бу чоттак сыняланга таксыр жери орто школага үлө учутулунан итене музыка кыгытыгар маханан уханар класска кенчери ыччаты арасы табылга ону теңе кере эйгетигер уй буд. Тажинда ваним жем блинкендиги урукнар оро буддук. Оло гүйөтер болгохан биз булан ке үр үлө бем орбайтым тимкендиги пенсия тахан барамын жолорун эремин жороо нейин жети. Кырдак билмиштайды уруктан тон урун кына баран мукыр курган бутур бий вахтырнар кеники мунгенере бинди аны теге бу айхалатын урут мастер татулун урут мастер болбутум бу эме коркен кирин бустап калды деп бит кейдитин рапатаны урур ота генерал дахана күн келгени арнабанга сыга кайжа болам ди элин ат улар яп постоянно турмак урай чыкты. Дмитрий Дмитриевич Кыраев дагаттан агатыттан уюлан маһынан уханар эбит. Бастан ута игетигер котонго туттарыгар ден күнжактерин уран сакылабыт. Билигин көрүктөн керең ухуктар кинилитин сылаһынан мындыр толкуюнан айыллан чочуллан таксаллар. Парасковета Таринова, Василий Никентьев, Сага телевидениете татта. Келери онта дөс күнгөр Казакстан кин корото Нурсултанга сагаланар көңүл тустууга анды дү чемпионатыгер 5 саха бега кыттыгы. Окудук биен сетте килиге дири яңа Македония командатытан Владимир Гуров, оны Белорусияттан Владислав Андреев көбүргө таксыктыр. Бу яңа Россияттан анды дү чемпиона Дагестантан Завур Гуев килсе. Алтон бир килиге Белорусияттан Андрей Бекринев, оны Румыниаттан Николай Хлопков тустуктыр. Бу яңа Россия чеген Дагестантан Магомед Расул Идрисов көмүскүйгө гонна. Алтон бес килиге дири яңа Белорусия сүймөдөмү командатытан Нюргун Скрябин килсе. Манна Россия командатытан Гаджимурат Рашидов тустуктыр. Sonumu tedennek Respublika sonunun beygi kampanyada internet sayettigar ağın körün istiğine tenge bulun kırsiyo kadirim.